heiyéiyángą. Dahįįsłą́ą́, dahįįsłą́ą́, ho'ya naheiyéiyángą. Yá'át'ééh, and welcome back to the Navajo Culture, Arts and Language Series, Bee Ádeil'iní. In today's segment of Bee Ádeil'iní, we have Mr. Emery Denny here to teach us a song about Navajo rug weaving. First, to go over some key phrases and vocabulary that you will hear in this segment. T'óólá nizhónígo da'isł'ą́. The loom looks astounding. T'óólá nizhónígo da'isł'ą́. Nizhónígo diyógí da'isł'ą́. The rug is woven beautifully. Nizhónígo diyógí da'isł'ą́. Nahasdzáá ndóó yádiłhił bik'áagóó da'isł'ą́. Weaving with Mother Earth and Father Sky as protectors. Nahasdzáá ndóó yádiłhił bik'áagóó da'isł'ą́. Atsin tł'ish bikáʼ dasiláago da'isł'ą́. Weaving as it is secured with lightning bolts. Atsin tł'ish bikáʼ dasiláago da'isł'ą́. Shimásání biyiin bii'siláago da'isł'ą́. Weaving with my maternal grandmother's prayers within it. Shimásání biyiin bii'siláago da'isł'ą́. Yó'dí ałt'aas'éí bee da'isł'ą́. Weaving with promising soft goods. Yó'dí ałt'aas'éí bee da'isł'ą́. Sa'ąhnaag'éí bik'ehózhǫ́ǫ́m da'isł'ą́. Weaving in a hopeful good road. Sa'ąhnaag'éí bik'ehózhǫ́ǫ́m da'isł'ą́. Díijį́įsin bee dahodiitął. Ha'íílá bee dahodiitął? Da'isł'ą́ bee dahodiitął. Háílá diyógí bee hólǫ́? Shi'éí diyógí łaʼ shęę hólǫ́. Háílá sin łaʼ yá hósin? Shi'éí sin bee hásin. Díígah dahodiitął. K'ad'ééyá nánihididééshkił. Díísinlá ha'át'íí biyiin? Díísin da'isł'ą́ biyiin. Ó, díí sin dayistł'óo biyiin át'é. Diyóógi láhá át'íí át'é? Diyóógi éí yóódi ałtaas éí át'é. Ó, diyóógi éí yóódi ałtaas éí át'é. Háát'íísh dayistł'óo bikáa' dasilá? Atsin łił'ish bikáa' dasilá. Ó, atsin łił'ish dayistł'óo bikáa' dasilá. Nizhóní? Ahéhee', thank you for joining us for this segment of Bea Diil Iní. For more information about Diné College's Navajo Cultural Arts Program, please visit www.navajoculturalartsprogram.org or check us out on Facebook. We release a new Bea Diil Iní video every Wednesday.